Pelabuhan Merak ya. Ini ya nih, goyang-goyang terus. Ini karena kapal besar ya, kalau kapal kecil mungkin udah mepet-mepet kayaknya. Ya, kapal yang naik kue, kapal kecil lah ini, kapal besar ya. Ini proses lagi pokoknya. Udah mulai rame juga. Belum ada bus. Like and subscribe juga channel saya, share-nya juga biar biasanya juga dapat motivasi, semakin semangat bikin konten-kontennya ya. Tiap harinya bikin konten terus dan terus memberikan info-info dan memberikan konten-konten yang bermanfaat buat para perantauan dan para bus mania dan truk mania dan lain-lain semuanya. Oke, ini mulai blok-blok itu ramai semuanya ya. Ini anginnya sangat kencang sekali, kencang kali anginnya ya.
kalian bisa dengar suaranya kan, kenceng banget suaranya anginnya. Katanya terima smile aja goyang. Galau, suka galau. Siap-siap nih geng, siap-siap. Siap-siap, mobil pribadi juga. Mobil pribadi dulu. Oke, mobil pribadi yang masuk dulu. Karena dia di atas taruhnya, nanti posisinya dia di atas. Di atas. Kalau diesel juga bisa di atas karena tingginya 4 juta. Oke, kita lihat geng. Geng.
pribadi pokoknya ini. Akhirnya bener-bener geng. Apa ya? Dan terima kasih sudah menonton. Follow juga Instagram saya dan follow juga TikTok saya teman-teman semuanya ya. TikTok saya aku channel 89, kalau Instagram saya aku channel 89. Dan tapi saya selalu pamit dulu. Kita lihat ada orang entah kita lihat dulu ada kapal camping ya. Bisa jalan aja guys, seru banget ya. Ada kapal-kapal kecil ya.
Nah nih biasa kalau saya live itu biasanya kan ada tengah laut ya. Tengah laut kan. Serem nggak? Serem lah. Nah, banget gila lagi. Bayangkan kalau main tengah laut tuh, laut tuh. Laut tuh ya. Ya. Dan teman-teman semua, terima kasih yang sudah nonton video saya, dan terima kasih jangan lupa sekali lagi di like and subscribe channel saya, dan terus channel saya share komen juga, terima kasih. Dan jangan lupa juga follow TikTok saya, TikToknya saya di channel 89, dan lupa juga follow juga Instagram saya di channel 89. Saya melaporkan pada hari Kamis ya, hari malam Jumat, udah pukul setengah 6 ya, tanggal 9 ya.